ƀa i yan. Tŭt yak na kơ kăn tao kơ sran yo. Kơ ƀal la tŭm bơm bem bơm bem. Pô isa bơm ne. Pô isa bơm ne. Na, ok na. Na sân hơm. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Perlu syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kông tơ̆ hâu mei ta majlis ilmu ƀah tơ̆ kĕ. Đơmơi tơ̆ hâu ilmu, đơmơi tơ̆ ngă pô jak hŏng hukum-hukum Allah Subhanahu wa Taala. Maka pô pơtah umur ƀok Allah Taala, đơmơi pô tơ̆ mơtam kơ mơpăng ilmu, mơpăng pô nasihat kơ nasihat kăn. Đơmơi či phol pơyoi mơpă tơ̆ tơbih kơ ni yơh đel sơphŏt pơsiêm, sơphŏt pơsơmkhan tơ̆ ngŏ tơgai. Ni malam ni tơgai bơnta nao surah. Mơklam ni tơlao tơpă surah Al-Ikhlas, tăn Al-Falaq, tăn An-Nas. Jing malam ni tơ̆ mơpă surah hasa Al-Masad, ngăn ñu surah Al-Masad. Kơ Allah Subhanahu wa Taala pơtô ñu tŏ ti plei Mekah. Anŭn surah ni mơta lơmơ ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. Alhamdulillah, tơ̆ hormat yơh tŭm tŭm ayat surah Al-Masad. Jing surah ni pô mơyai, pô pơtô ñu, ñu sa hơt phol, ñu mơta sơbŏp, ñu mơta sa gơ̆ng, đa Allah Taala pơtô ñu mai. Găl gơ̆ ayat Quran tơpih, Allah Taala pơtô mă pơgai tơgai, pă lơngit dunia ni, tui hăng sĕ gơ̆ng, tui hăng gơ̆ng gao kông kơt lăng, pel kơ mlam kơ gai. Đa jing hâu mă anŭn, maka Allah Taala kơ pơtô sŏm hăng gơ̆ng anŭn, sơbŏp hăng gơ̆ng anŭn mai. Jing surah ni, Allah Taala pơtô ñu, lăm kơnă pê đel, hơgăm mĭ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kông iâu lĕ Abu Lahab. Ngăn kơ Abdul Azza bin Abdul Muttalib. Păn kơ pơngi ngăn kơ lĕ Abu Lahab. Abu mă lĕ yah. Lahab lĕ cahya, hŏ pơlư tah tơi. Lĕ kơ pơngi lĕ, yang ƀok tah, yang ƀok tơnhă, ƀŏk siam. Pơntai sifat ket ñu pơtui mơ̆ng pĕng kơ zahir, pĕng kơ lơngiu nơ bơ. Nah, iâu ngia ket ia kông ƀŏk tah, mơnă ƀŏk siam, ƀŏk cahya. Tapi tar bơ ket nơ sŭp, tar bơ ket nơ kơjah, tar bơ ket nơ ia kông mơha, ia lĕ prăp mpơ kơjah nơ tơngŏ, kơmŭn ket eng, kơmŭn ket pơjing, kơ Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua kơ hŏng hăp tơl mŭt, nư yang kơ ngăn Abu Talib. Abu Talib kơ hơgăm mĭ ia kơ pơntai ket nơ, ket ia kông pơmoh kơmŭn, kơ pơmoh mơ̆ tơngŏ kơmŭn ket ôh. Ket ia kông năm kơmŭn ket, iĕ klang kơmŭn ket tŏng, jum jgai tơngŏ pŭ kơ mĕ rơbŏh kơmŭn ket đel đơ̆k nuăm. Jing ket kuăm trô. Pơntai kơruan tơlơi ket nơ hâu tui ôh. Ket năm ket iĕ klang. Ñu čŏng ti Abu Lahab. Abu Lahab lĕ mĭ gai. Pơntai, mơnuih đel kơjah, mơnuih đel lao, mơnuih đel khăm biă lĕ ngă pap čơkă Nabi krup gơ̆ng gao đel Nabi pĕ đa tu či tă wah lă ƀŏk lŏ pui Allah Taala anai nơ kơ Abu Lahab nơ giăng kông riăng sơdeh kang ia rơbŏh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gel pi wilia. Ñu pơtui mơ̆ng Abu Talib, Abdul Muttalib mơ̆ng kơ nơ bơ. Ia nơ surah Nabi lĕ kông Allah Taala pơtŭ ñu, nta sa tê lĕ, kơ pê kông Nabi, tơpiă nă sa blang ñu Al-Batha. Jing Nabi kơ đĭ ngă ngŏ čơ Al-Batha anăn. Jing Nabi kơ pĕ iâu lĕ, ya sabaha, mơnă hơi phŏng ngia nơ kơ ngia đel Rasulullah iâu nơ tơngŏ krŏm Quraysh. Nah, phŏng Arab Quraysh. Jing hơtam phŏng iâu bloh, Rasulullah iâu phŏng Quraysh ya sabaha bloh, jing phŏng Quraysh mă kơ nơ mă pơtăm. Mơ̆ Nabi kơ Nabi iâu nơ nah. Iâu bloh nơ jing Pơmĭn mĕ bloh jing Abu Lahab lĕ bơi. Abu Lahab. Mơnă hơi iâu kơ mă pơtăm kâo anai. Kơ Nabi anai. Jing Nabi su lĕ anai bi lĕ. Ara'aitum in haddathtukum innal aduwwa musbihukum aw mumsikum akuntum tusaddiquni? Jing Nabi kha lĕ, tơ hơi yua ƀuh lĕ pơ gai. Yah lĕ kăm yua khan gơ̆ng hơi, hasa khan pô hơi lĕ. Sơtrơ phŏng hơi năn, kăm yua lĕ. Mĕ tal phŏng hơi kŭm sŭp, tăn ai mĕ tal phŏng hơi pi gai. Mta mơnă kŭm sŭp, kơ hâu sơtrơ ƀuh phŏng hơi, čơ pun pi gai nơ kơ, mta sơtrơ ƀuh phŏng hơi gai. Tơ hơi či kơ ôh. Hơi či kơ ôh. Jing phŏng Quraysh mă kơ nơ kơ, hâu, nơ či. Jing Nabi lĕ, fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid. Jing Nabi lĕ, kâo anai kơ jing hơgang kông nadhir, hơgang kông pơngăt tơka. Mơ̆ng gơ̆ng hơi, mơ̆ng gơ̆ng azab kông tŏ kơ nao tê. Mơnă azab kông tŏ kơ nao tê, đĕ nan huan kơ Nabi jing hơgang kông tŏ đah tưn tơkai. Nadhir, hơgang kông pơngăt tơka tơkai. Mơ̆ng gơ̆ng kơ sa sa, gơ̆ng kơ huĭ kơ đa đe tŏ kơ nao tê. Nah, khan ăp dăng gơ̆ng siam ôh tŏ kơ nao mă khan tơkai. Jing Nabi phŏng lĕ či, jing Nabi lĕ. Ha, mơnă či loh či lĕ. Nabi lĕ kâo anai jing hơgang kông tŏ đah tưn, pơngăt pơčơka phŏng hơi, mơ̆ng gơ̆ng azab kông tŏ kơ nao. Hĭ mĕ tal anai. Jing lĕ đe nơ bloh nơ, Abu Lahab lĕ jing mĭ Nabi mă kơ nơ năn. Kơ mta bŭk nui lĕ. Ơ hơi mă pơtăm kâo. Đa bơi đe nơ kơ. Gơ̆ đe nơ kơ, mjê khan kơ đe nơ kơ. Hơi pơ iâu kơ mă tŏ pơtăm păng đe nơ kơ. Jing Abu Lahab pơtăm kơ lĕ. Tabbat laka. Khat yơh hơi, rư mơnă čang gai yơh hơi. Hơi anai mơnă čang gai, biă khat yơh, hơi ngă anai khat biă. Hâu nai soh, iâu kơ mă mjê tuă pah anai nơ. Kơ mjê nơ nơ. Jing Nabi lĕ čang gai yơh hơi, nasa yơh hơi, khat ƀơ̆ng yơh hơi. Allah Subhanahu wa Taala kơ pơtŭn aja tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Čip lĕ pi năn yơh. Năn phŏng kông kơmŭ, mĭ kơt đa lĕ năn phŏng kơmŭ lĕ hơi anai čơlaka, hơi anai pơnasa, hơi anai khat ƀơ̆ng biă, mơnă khasarah, halak, čơlaka biă. Jing Allah Taala kơ pơtŭn mă bơ lĕ. Tabbat yada Abi mơnă. Čơlaka yơh, yada Abi Lahab, tŏng tua kah, tơngia rơbŏ Abu Lahab mă kơ nơ năn. Wa tabb, tăn čơlaka, tăn khat ƀơ̆ng gai. Rup ñu, đĭ čô ñu, ahli krusa ƀơ̆ng ñu. Nê mơnă ñu, kisah sa gơ̆ng anai kơ ñu tĕ tŏ nơ surah Tabbat, surah Al-Masad kông pô tŭ mă anai kơ. Ñu tĕ tŏ hŏng gơ̆ng đel, mĭ kơt, lĕ đe tơngŏ kơmŭ đe năn yơh. Kông Nabi iâu mă anai, khan gơ̆ng gao lĕ. Sơtrơ ƀuh tơkai ai mĕ tal pi tơkai, kŭm tơ kŭm sŭp tơ pi gai đe năn. Pơ hơi či kơ ôh, kơ khan hơi nơ. Jing sŏ pơ nă či. Yua či kâo anai či gah kông đah tưn blơ̆k khan phơ kơ hơi, mơ̆ gơ̆ azab mă sa sa kông tŏ ê tal pơkê pơkê anai. Tĭng Abu Lahab kơ tpiă ƀu lĕ nana lă. Hơi ia kơ mtao anei ia kơ, hơi anei mă bnasa tpiă khăt ƀai ia ngă anei nă, ôh, anei kơ soh, kơ mĭn anei. Jing Allah Taala kơ ptun mă bnasa lă, hơi ia bnasa hơi Abu Lahab anei. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Mơ̆ng dua kah tơngan ƀuh Abu Lahab anăn člaka yơh, člaka tpiă. Tăn člaka yơh ñu. Tơngan tăn gŭp sĕ ñu tăn tơjoh krusa ñu anei. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Tơgăp ao ñu kơ člaka gai. Mơ̆ng kăn tơ gŭp ñu, tơngan gŭp ñu. Tơgăp ao ñu tŏ siam tŏ kông bông ka pi ñu, hơgă akhirat kăn ôh. Jing pô tơgăp ao ñu, tăn hơkĭ kông ñu usaha bloh. Ñu ngă bloh, walaupun ƀă msĭt kơjah hĭ pơ kơ đoi, kơ člaka tŏ pi. Ti hâo ai tŏng ñu tuh ôh, mơ̆ng azab Allah Subhanahu wa Taala ti. Anăn tơgăp ao rơbŏ Abu Lahab, hâo ai nă tŏng mơ̆ng Abu Lahab, mơ̆ng djă pui nơrka rơbŏ Allah Taala ôh. Jing pô lă kơ sayasla naran dhata lahab. Ñu hĭ tŏ tơmơi nao ti dlăm nơrka. Kông la pui khuh. Maknanya nơrka đe Allah Taala čĕ Abu Lahab anăn kơ la pui khuh, khuh khăng ƀĕ. Đa ƀai ăm, đa ƀai pơñu pđiă ti ngŏ Abu Lahab. Tăn pô rĭp rŏ kĕ mơ̆ng gơ̆ng kơmai rơbŏ ñu, yakni tiŭ rơbŏ Abu Lahab anăn kĕ. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Tăn pnai kah tiŭ rơbŏ Abu Lahab wơ̆, ipơ wơ̆. Ñu čih hơgang kông tuah djuh. Nă, tuah djuh tơgui, ntŏ srah jơlan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pi kông Nabi kpĕ. Nă, pi kông Nabi kpĕ. Anăn tiŭ rơbŏ Abu Lahab anei kơ hơgang kơmai đe čang gai, bnasa gai. Psang nă, ngă pap Nabi. Nă, ngă rian stiah găl gai witi sah đe Nabi đe nŏ manusia, manusia kơ Allah Taala, ƀai manusia nă pŭ dua kalmah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah. Ui Nabi, lĕ sơmana Nabi tanya tê lĕ, hơ manusia. Nabi manusia mă khăn lĕ, qulu la ilaha illallah tuflihu. Hơ phung manusia. Mta sa tê lĕ, tui kabilah, Nabi iêu kabilah anei, kabilah dih. Lu lu kabilah Arab. Anei, kabilah iêu mai, Nabi lĕ, qulu la ilaha illallah tuflihu. Jing Nabi lĕ, pô hơi čă kơ mengucap pŭ dua kalmah syahadah lĕ, la ilaha illallah. Hŏ pô ôh, hŏ tơ Allah ngă kŏt. Tăn tâo phung hơi, hŏ čnai yơh. Anăn Nabi anei kơ Nabi tanya tê iêu tơ pih kabilah Quraish. Phung Arab Quraish anei, kơ tanya tê pơnŭ lĕ, qulu la ilaha illallah. Weh hơi tơdu weh, mơ̆ pô ngă či Allah. Mơ̆ Allah Subhanahu wa Taala mơ̆ ngă či pô rơbŏ hơi. Đa ƀai ƀai hơi anei krup tŏng gai tŭm lăm. Nă, pơjă ngă sifat anei siam nă pă gŭp tơgai. Ngă sifat atŭm tŭ sifat siam kơ Allah Taala pđan, mă čĕ ngă tơgai. Đa ƀai ƀai tơgai tơ pih mă krei tơdu sifat siam kơ rơbŏ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala mai. Pơ anei tơgai gah kông makhluk rơbŏ Allah đa siam nă gai. Pơ anei riă đa tơgai Allah Taala pơgĕ. Ñu čun ƀuăn, ñu pơgĕ tơgai mă kơ anei tơmơi lăm phung kông siam nă gai, yakni syurga nă gai. Yakni ñu Allah Taala, Nabi tanya tê dakwah pơ manusia, đa manusia nă hŭ Allah, pơči Allah Subhanahu wa Taala. Yakni, jing pi anei, kŭm rông rơbŏ Rasulullah tŏ khăn iêu dakwah phung Quraish mă kơ anei, yua kơ anei yơh. Păn tê, pi anei Abu Lahab tŏ kơtŏ. Lăm čơnŏm manusia kông lu, jing Abu Lahab pơyă kơtŏ anei lĕ. Hơi mă iêu kơ mă ptao anei kĕ. Nă, hơi anei čang gai biă, hơi anei bnasa ƀai yơh, hơi anei. Mă kơ Allah Taala kơ pơthun ayat khăn lĕ, hơi anei ƀai yơh. Nă, tơngan hơi ƀai yơh, tuka hơi ƀai yơh. Tăn gŭp sĕ hơi ƀai yơh, tăn tơgăp ao hơi ƀai yơh. Đa bnasa. Nă, kông hŏ tơgăp ao rơbŏ hơi anei yơh, kông hŏ ai tŏng hơi ti hơgai nơrka. Djă nơrka kĕ gah ti hơgai akhirat tê anăn. Jing Allah Taala kơ rĭp rup sifat Abu Lahab. Gah kông khăt ƀơ̆ng, gah kông člaka, ñu tăn tiŭ ñu. Kông tŭ pĕ tơgui, tŭ pĕ. Hơkĭ kă, đa ƀai pơpđĭ, pơpđiă nă ti ngŏ Rasulullah, pi kông Rasulullah kpĕ. Jing pô lĕ wa imra'atuhu hammalatal hatab. Mă tiŭ rơbŏ Abu Lahab anei, kơ čă hơgang kông usa, nă, tuah djuh, tuah tơgui, tuah kĕ, đa ƀai čĕ đi jơlan, đa ƀai pơ Rasulullah pĕ nă čuă. Đa ƀai pĕ ngă siam kơ gah jui. Khăn ngă pap kơmŭn, khăn ngă pap Nabi. Fi jidiha hablum min masad. Tăn ti tơkul tơkui, mă, ti tơkui ñu anăn, ta tơlai mơ̆ng sơgĕng pui. Jing Allah Taala tŭ khăn khan gai lĕ akhirat teh. Lĕ Abu Lahab ni, Allah Taala akan wă sreng. Dan tui ni mơ̆ng si pah ba neraka. Tŏn kŏ yang kŏ chol plĕ lăm ba neraka nao. Tŏng ñu dan tŏng kơmai, tŏng tui rơbah ñu. Pơpê kông jang neraka ni kĕ, Allah Subhanahu wa Taala bơrai tui mơ̆ng kơnai kông tôm tun jai tŏ. Tŭ ngă pap Rasulullah, tŭ tuah gu čă Rasulullah mơ̆ng kơnai. Nao akhirat teh, tŭ ñu kŏ tuah djuh. Tŭ gui djuh. Mơ̆ng pui neraka, đa Allah Taala gĭp čăm bơrai Abu Lahab ni nah. Đa ƀing nao pơkŏ, nao am nao tŏt sang añ. Gai ni, ñu ngă ƀing Nabi čư čăp. Tŭ tŭ sang ñu pơ̆ng čeh kâo. Nao akhirat teh Allah Taala čă pap tŏng tua gai ñu, tapi bơrai tŭ ñu mơ̆ng kơnai nah. Gai kông čơkong djuh, đa ƀing am sang ñu añ. Đa ƀing pơña pơđiă. Mơña tơpơña sang ñu tha lăm mơ sa lăm điă. Nan hŏ tŭ nai lăm pui neraka teh. Jadi nah hŏ ni lĕ, lăm tun jai ni, sang Abu Lahab ni, gai kông ngă pap Nabi, dan tui rơbah Abu Lahab ni, gai kông ngă pap Nabi. Kơ nao pim tai ni Allah Taala bơrai tua gai ñu ni ngă pap kơ ai ngai. Măn pô ngă pap tua gai ñu ni yơh. Tetapi pô bơrai tui ni nah, tŭ tuah djuh, tuah tŭ gui, tuah agi kông. Nan hua, đa ƀing mơ̆n am sang añ, đa ƀing pơp sang ñu kơnai Abu Lahab ni, pơđĭ đua, gĭt ta khăng tham nao kĕ. Ina jing, nah, surah ni jing sa surah songkhep. Kơ nao kisah ñu kŏ sơnang pang gai hŏ nao. Ina kơnai Abu Lahab ni hơgang mĭ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gai. Pơntai kĕt ni hơgang kông đĭ biă kơmŭn añ, pê kơnă đai kơmŭn kĕt. Tŭ ngă dakwah, usaha, tŭ pia iu, đa ƀing pơčoh pơčô manusia, pia tŭ tua kơmah syahadah kơ la ilaha illallah. Nah. Hŏ kăn tơ ñu, hŏ pơm tui ôn ôh, tapi ñu ngă pap Nabi kĕ. Tapi ñu tui mơ̆ng Abu Talib mĭ Nabi gai. Kĕt hŏ pơm tui Nabi ôh. Tapi kĕt năm, kĕt ka pia. Hai mơ̆ng ngi kơmŭn kĕt, hai đe tuah gơ̆ng kơmŭn kĕt, kơ kĕt kŏm tơlŏ kĕt tŏng kơ mian. Đa ƀing pê kơmŭn kĕt kơpă ngă usaha ugama rơbah Allah Subhanahu wa Taala. Walaupun kĕt hŏ pơgop ôh kơ lĕ. Mĭ kơmŭn lĕ, hơi mĭ. Khăm ñu lĕ, mĭ tui lĕ nao. Tăn tô selamat. Tapi mĭ lĕ, kâo tui hơi ôh. Nah, kơ thâo lĕ ugama hơi siam. Ugama hơi phao ni kơ siam, tơlơi jao. Tapi kâo klah ugama kâo. Ugama kâo tơlơi kơ păn mai bơn kơ, kơ păn ñu năn yơh. Ñu tŭ tui phŏng ahli Abu Talib mĭ rĭ kơ krŏm jĕ lĕ. Rơbah kĕt mơ̆ng ai mơ̆ tơ păn ñu bơn ni nah, kơ kơ păn ñu năn yơh. Kơ pŭm tui kơmŭn kĕt ôh. Ini kơmŭn kĕt kơ, nĕt gai Abu Talib ni thang apa ôh, đa sa kĕt rưng ruh, đa sa kĕt ôh, pŭm tui ôh kơmŭn, tha lĕ ugama ni siam jao. Tapi kĕt ôh pŭm tui ôh. Nabi hŏ dơ̆ ah tơmưn, nah, jah am ta tơngă Abu Talib đel. Gai kông iĕ klang kĕt, tapi hŏ pŭm tui kĕt ôh. Ñu tui mơ̆ng Abu Talib, Abu Lahab, Abu Lahab ni gai kông, čim bi gai pơnah, pơmoh pơmơ̆ kĕt, ngă pap čă kĕt, lăm pi kơnă đel Nabi tê, kơpă dakwah ngă usaha, đăm ƀing pơtah ugama, pơsiam ugama Allah, kơ Abu Lahab tai tê, riăng stiah, găl gê witi sah Nabi ngă. Ini jing tahniyah, nah, mlam ni, sơmap surah Al-Masad. Sơkơm lĕ tơlơi yol, bơn tơlơi čă kơ ngă siam bơ, ti ngă yua Abu Lahab tơ ñu kơmai, tui Abu Lahab ni čui. Nah, đa tơ mŭt tui gui. Nah, čă tui jơlan, đa ƀing pơ Nabi tơ nao pĕ čuă tui gui đĭ. Mta kang či čăp yua đen čui. Kơ tơ jă tŏng, jă pơsat jơlan tơkai, đa ƀing manusia sơnang mơ̆ smiang, kơ tơkai ni hŏ siam kơ bơ. Nah, kơ yua lĕ gai kông năm tơ, ati Nabi lĕ, gai kông mŭt tui gui kla hasa mŭt jơlan nah, hŏ pala sa tơkoh gai, hasa sa tơkoh gai. Ini nah, ati Nabi kha lĕ, gai nah đel, mŭt tui gui kla. Hơkĕ đeh đel ngă pơ mơtô ră nah manusia tui pă tui jơlan, pơ tui mŭt kla, kơ Allah Subhanahu wa Taala bơrai tơpah la tơ hŏ sa. Tơlơi nao kĕ tơ ngă pala kĕ kĕ nao kĕ. Đăm ƀing pơsiam kơ jơlan tuan tơkai, ñu sat am jơlan tuan tơkai, đăm ƀing manusia kơpă lơpuh čui, đĭ mơtô lơpuh čui. Maka Allah Taala tơ gai kông bơrai pala mơ̆ tơ ngă tơkai tơbih ka. Alhamdulillah, tahniyah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.